Dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak ing, kei ka min Lia Zo Bawi hi. Tuni Tangsi kha July 15, 2020, Nilai ni nitak tangkona kong neih ding thu pen COVID-19 natna galdona tawh kisai US kumpi mapanna tuamtuam, COVID-19 tawh kisai US gamsung state pawlkhat dinmun, Oklahoma Governor pa le Atlanta Mayor in COVID-19 natna ngah, Vangteh Innkuan USA kipawlna in huhna hawmkhia, Zogam khua thum ah antang ip 240 hawmkhiatna nei cih teng kihel ding hi. Tuni i tangko ding thu khempeuh Zomipihte khualna le deihsakna tawh hun le vai tampi piakhia a hong kaihkhopsak Pu Thomas Awn Sian Mung, Department of Commerce, US Federal Government, Consultant, ZNTV, Washington DC te innkuan tungah lungdamna lianpi pia hi. Tulaitak US gamsung COVID-19 dinmun. Tulaitak US gamah Texas, Florida, California, Georgia te pen COVID-19 lungno phulna mun hotspots hong suakta uh a, state 37 ah natna a khanlam manawh hi. A diakdiakin Florida state sunga Miami khua pen lungno phulna epicenter hong suakta hi. State sagihte pen steady state ah om uh a, state gukte a kiamlam manawh uh hi. Zani in US ah COVID-19 hangin a si mi pen 139,162 phata a, natna ngah pen 3.3 million valta hi. State 24 te in a kikhaktante honkikna reopening plans pen khawlkik uh a, phase 3 a tungsa state pawlkhat in phase 1 le 2 ah tuaksuk kik uh ci uh hi. Oklahoma State Governor pa in COVID-19 natna ngah. US gamsung state tuamtuamte sung panin ah Zomi i tamten penna state khat ahi Oklahoma State ah Governor a sem laitak Pu John Kevin Stitt in tuni July 15, 2020 ni-in COVID-19 test a bawlna panin positive result suakkhia cih thu News on 6 te tawh interview a bawlna panin Governor pu in genkhia hi. Aman a genna ah positive ahi hangin thuaklahna bangmah nei lo himah leh CDC guidelines te zui-in kal nih sung self quarantine ka bawl ding ci hi. Oklahoma State in phase 3 na ciang hong to ding a, a kithawithawi laitak zong ahi hi. Governor Kevin Stitt pen Norman khua ah khangkhia in Oklahoma State University panin accounting major tawh gualzawhna a ngah khat ahi hi. Governor pa pen American businessman le politician sem in a 28na Oklahoma State Governor pen a beisa January 2019 kum a kipan sep kipan hi. Amah pen Gateway Mortgage Group ah former chairman le CEO zong ahi hi. A zipi Sarah tawh ta guk nei uh hi. Amau pen US gamsung tualsuak minam Cherokee Nation te zong hi-in Pu Kevin Stitt pen Native American Oklahoma Governor semte lakah a nihna hita hi. Amah sep ma-in Pu Johnston in zong Governor na sem khin ngei hi. Tulaitak Oklahoma State sungah natna khang mahmah a, zani Tuesday ni nikhat sung bekbek in ah COVID-19 natna ngah mi pen 1000 kibehlap a, natna ngah mi pen 20,738 phata cih thu Oklahoma State Department of Health in genkhia hi. Tulsa County sungah natna ngah mi pen 5,448 phata hi. Miami Beach ah natna ngah thak khang. Florida State Miami khuapi ah COVID-19 natna ngah thak khang mahmah ahih manin zato lupnate awng nawn lo ci uh hi. Miami Beach zato tengah COVID-19 natna tawh zato lum dim khin cih Miami Mayor Francis Suarez in tangkokhia hi. Tulaitakin Miami Beach ah COVID-19 natna tawh mi 1,900 zato lum in mi 400 pen ICU ah tung uh hi ci hi. Florida State sung pan Miami, Orlando le Tampa kim tengah natna tam khang pen ci uh hi. Nung July 4th holiday sung mihon kikhopna tam lua le social distancing kibawl lo ahih manin natna khang hi ci uh hi. Tulaitak Florida pen COVID-19 natna khang pen state ah kihel a, lungno phulna mun hotspot hong suakta hi. Nung Sunday ni-in Florida ah nikhat sung bekbek natna ngah thak pen 15,000 khang a, COVID-19 natna kipat zawh a khang pen ni hi ding ci uh hi. Tua lai-ah zato lum pen mi 8,000 val phata uh ci hi. Florida pen a beisa hun sungin a kikhaktante le nasep business te hong baih lua uh ahih manin natna khang hi ci uh hi. Dr. Fauci le White House kikal buaina om. Tulaitak US gamah COVID-19 natna khanna tawh kisai Dr. Anthony Fauci i thugenkhiatte White House pan ulian tampi in diksa lo uh a, pawlkhat zong man lo ci uh hi. Dr. Fauci i interview bawlnate hangin President Trump a kipan ulian tampiten diksa lo uh a, Pu Trump tawh zong tu sung teng kiho lo uh hi ci hi. Dr. Anthony Fauci pen White House Coronavirus Task Force member hi a, mipil scientist in zong a kithei mahmah khat ahi hi. Amah pen US President guk i khutnuai ah nasem khin ahi hi. Dr. Fauci le President Trump kikal ah thubuaina a om hangin Dr. Fauci pen White House Coronavirus Task Force sungah kihel lai veve ding ci uh hi. Michigan Lake pan COVID-19 kingah. July 4th holiday weekend sung Michigan tuikulh lake ah mi tampi in party bawl uh a, social distancing zong zang loin maituam zong thuah lo uh ahih manin mi tampi in COVID-19 natna kilawhmang hi cih Health Department of Northwest Michigan in genkhia hi. Tua lai-ah a kihel peuhmah in COVID-19 test bawl tek ding le quarantine bawl tek dingin Health Department pan zaksakna nei uh hi. US galkap lente ah COVID-19 tampi kilawh. Tulaitak Japan gamah zong COVID-19 natna ngah thak khang tektek a, US Marine galkap len base pi omna Okinawa ah zong COVID-19 natna ngah US Marine galkap 94 om ta cih Major Ken Kunz in genkhia hi. Tulaitak tua galkap len pen kumpiten lockdown a bawl laitak hi ci uh hi. Tua bek tham loin South Korea a om US galkap 11 ten zong COVID-19 natna ngah uh ci hi. Atlanta Mayor in COVID-19 natna ngah. Georgia State Atlanta Mayor Keisha Lance Bottoms zong a innkuan bupum coronavirus a test pen positive uh a, koi lai pan ngah uh hiam kithei zo lo hi. A pasal le a ta lite tawh nung Nipi ni sungin COVID-19 natna ngah uh a, tulaitak a inn ah isolation a bawl laitak uh hi ci hi. Tulaitak Georgia State zong natna khang pen state khat ah kihel hi. Texas le state tampi ah maituam thuah ding thupiakna kinei. Texas Governor Abbott in mipi lakah a pualam i paikhiat nak le maituam thuah dingin thupiakna executive order pen July ni 3 ni-in letmat thuna nei a, a thuah lote kimanin sum kileusak ding ci hi. July kha sungin state dangte ahi Kansas, Louisiana, Oregon, West Virginia ten zong mipi lak paikhiat ciang maituam thuah hamtang ding thupiakna nei uh hi. A dang state tampi in zong a beisa khate ah thutangkona nei khin uh hi. Maituam face covering thuahna in COVID-19 natna kilawhna dal mahmah ahih manin a kuamah peuh in mihon lak i paikhiat ciang maituam i thuah ding thupi mahmah hi. New York ah COVID-19 natna tawh a si kiam. New York City sungah COVID-19 a si zani in om lo cih New York Mayor Bill de Blasio in genkhia a, COVID-19 natna a kipat zawh natna tawh a si om loh ni hi ding hi ci hi. New York State bup ah bel COVID-19 a si mi 10 bek om hi cih New York Governor Andrew Cuomo in tangko khia hi. Zani natna ngah thak pen mi 557 om lai ci hi. New York in emergency health order tangko khia ding. New York Governor Andrew Cuomo in a sawt loin emergency health order sign thu in tangko khia ding ci-in genkhia hi. Tua thupiakna ah COVID-19 natna lungno phulna hotspots munte pan New York State sung vanleng tawh hong lut khempeuh in amau omna address pen thuneite kiang pia teitei ding uh a, ni 14 sung self quarantine teitei kul ding ci hi. Thupiak a mang lote in ah dollar 2000 kileusak ding ci hi. Nung Nipi sungin New York State in Delaware, Kansas le Oklahoma State pan hong lut, hong awh khempeuh amau state New York sung a tun ni pan kipan ni 14 sung quarantine lut phot teitei ding cih thupiakna a neihna uh Governor Andrew Cuomo in tangko khia hi. A beisa in zong natna a tamna state pawlkhat zong quarantine list sungah guang khin uh hi. A dang state pawlkhat in zong amau state sung a lut peuhmah quarantine lut phot ding cih thu nei uh a, tua pen mi tampi in zui lo uh ahih manin natna kilawhna i a khangna hang khat hi ci zong gen uh hi. Hong tung ding fall ciang kumpi sangte hon kik ding vai. Hong tung ding fall ciang a kihong kik ding sangte federal kumpi pan huhna kipia ding hi ci White House Economic Advisor Larry Kudlow in genkhia hi. A beisa hunin Pu Trump in May kha sung sang a hong kik lo state te federal pan huhna kipia nawn lo ding hi ci-in genkhia hi. Nung Nipi ni sungin zong White House Coronavirus Task Force te news briefing bawl uh a, a diakdiakin Pu Trump i thupiakna tawh kizui-in hong tung ding fall ciang sang teng khempeuh hong kik ding vai pulak khia uh hi. Centers for Disease Control and Prevention, CDC in zong sangte hong kik ciang zuih ding thute guidelines a bawl bawl laitak uh ahi hi. US Education Secretary Betsy DeVos in May kha sung US gam sung ah sang khempeuh hon kik ding tangko khia hi. Ahi zongin US gam sang school district gol pente ahi California State, Los Angeles and San Diego School Districts te in state sungah natna ngah thak khanna hangin tukum sung sangte hong kik loh ding tangko khia uh hi. Texas State Fort Bend County in tukum sung online bek pan sang kahsak ding ci uh hi. Trump kumpi thu kibawl Massachusetts Attorney General Maura Healey in adang state 17 pan Attorneys Generals te tawh kithuahkhawm in Trump federal kumpi tung thu bawl uh hi. Tua state lakah New Jersey le Connecticut te zong kihel uh hi. Nung nipi sungin Trump kumpi khutnuai a Immigration and Customs Enforcement in hong tung ding fall semester ciang college le universities te in online class bek a hon uh leh tua sangah a kah gamdang sang naupang khempeuh a gam vuah puak kik ding cih tangko khia uh a, sang pawlkhat le state pawlkhat ten Trump kumpi tung thu bawl uh hi. US sung state pawlkhat ah shutdown, lockdown kibawl kik. California state sungah COVID-19 natna khang kik tektek ahih manin California state sunga om counties khempeuh ah ansai indoor restaurants le bars khempeuh khak kiksak dingin California Governor Gavin Newsom in thupuakna nei hi. California ah zani natna ngah a thak pen mi 9561 kibehlap a, mi 139 si hi. New Mexico in a beisa hunah a kihong ansaite a vekpi in khaksak kik uh hi. Texas State Houston Mayor in nipi nih sung khua teng shutdown ding gelkhia a, Governor Greg Abbott in zong ngaihsutna nei hi. Texas pen natna lungno phulna hotspot hong suak a, zani natna ngah thak mi 11060 kibehlap in mi 131 si hi. Oregon State in mi 10 sanga a tamzaw kikhop loh dingin thukhun bawl kik hi. Pennsylvania State Philadelphia ah mihonpi tawh kikhopna bawl theih loh nang thukhun pen February 2021 ciang khanto cih Philadelphia Mayor Jim Kenney in genkhia hi. Miami-Dade County pen COVID-19 lungno phulna mun hotspot thak suak. Florida State Miami-Dade County pen lungno phulna mun hotspot epicenter a suk pen hong suak a, a beisa nipi nih sung COVID-19 natna hangin zato lum 60% khangin ICU a tung 69% khang hi. Ventilators huih dikna set pen 109% khang ci uh hi. Zani bekbekin natna ngah thak 2090 khangin mi 32 si hi. Tu ciangciang natna ngah mi 69,803 phata hi. Miami khua Jackson Health System a a sem nasem mi 200 zong COVID-19 natna ngah uh a, Miami pen nidang COVID-19 natna kipatna Wuhan dan hong suakta hi ci-in Jackson Health System thuneiten genkhia uh hi. First Lady in maituam face covering thuah ding tangko khia. President Trump i zi First Lady Melania Trump in mipite kiang maituam thuah ciat in social distancing bawl ciat nang ama Twitter pan tangko khia in maituam thuahna man khat zong a Twitter sungah koih hi. A beisa hunin President Trump in mipi lakah maituam thuah ding kisamsa lo a, ahi zongin nung nipi a kipan galkap len khat vahawhna ah maituam thuah a mi khempeuh in lamdang kisa mahmah hi. Coronavirus vaccine update. Tulaitak a kisam mahmah coronavirus vaccine bawlkhiat zawh nang leitung bup pan company tampi hanciam uh a, US federal kumpi in company tampi lak pan pawlkhat telkhia in sum le pai tawh panpih uh hi. DC sung Maryland State a om biotech company khat ahi Novavax company pen US federal kumpi in COVID-19 vaccine bawlkhiat zawh nadingin 1.6 billion huhna pia a, US kumpi in huhna a piak company te lak pan sumlom a tam pen a piakna ahi hi. Novavax company in a sawt loin phase 2 trial kipan ding a, February kha sungin coronavirus vaccine 100 million doses bawlkhia ding ci hi. A dang company khat ahi Moderna in phase 3 trial pen tu kha bei in bawl ding a, mi 30,000 te tungah vaccine sutna test bawl ding ci hi. Trump kumpi in sang hon kik ding vai tawh a kisai a policy dok kik. A beisa hunin US sang college and university te in hong tung ding sang hon kik hun fall semester online tung bek ah class laksak uh le offering online only courses tua sang teng ah a kah a gamdang sang naupang international students te a gam vuah kiciah kiksak ding hi ci-in Immigration and Customs Enforcement ten tangko khia hi mah ta leh tua policy pen Pu Trump in dok kik a, sang naupangte kipuak kik nawn lo ding ci hi. US gamah gamdang pan sang hong kah sang naupang million 1 bang pha a, China, India, South Korea, Saudi Arabia le Canada pan tam pen uh hi. TSA security semte COVID-19 natna kilawh. US gamsung airport tengah security a sem Transportation Security Administration, TSA pan nasem mi tu khat val in COVID-19 natna nei positive uh ci hi. A diakdiakin vanleng tung tuang ding passenger te tung pan kilawh ahih manin TSA in nasem khempeuh face shield, maituam le clean gloves thuah den dingin thu pia uh hi. Vanleng tawh khualzin dingte i om leh nakpi takin kidophuai mahmah hi. Hand sanitizer khat zat loh ding FDA in pulak khia. COVID-19 hangin hand sanitizer te kinak zat mahmah a, the US Food and Drug Administration, FDA in mipi tungah hand sanitizer nam tampite zat loh dingin pulak khia uh hi. Tua hand sanitizer te sungah a puakkham thei metawno tampi kihel a, a zangte lua, lutangna, mitmang, pawlkhatte in mit taw thei, sibup thei le thagui nervous system sia thei, si thei hi cih warning pia in zaksakna nei uh hi. Tuni in zong FDA in Mexico gam 4E Global Company pan a kibawl hand sanitizer pen zat loh dingin pulak khia uh hi. Self quarantine a bawl lote kiman ding. South Texas County in COVID-19 positive hi-in self quarantine bawl lo a a vakvakte manin thongkhia ta ding ci uh hi. US gamah natna kilawhna a hang khat pen COVID positive khat negative a ngah kik ma self quarantine bawl lo uh a, a vakvakna uh pan a dangte tung zong kilawh mang hi ci uh hi. Ei sungah zong a dangte i kilawh gawp loh nangin positive khat i om leh self quarantine bawl pah in i vahkhiat loh ding thupi mahmah ding hi. ICU lupna tung pan ICU a ding piakhia. Zogam Pyidawtha khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pu Kham Khan Khual, Pa Khual pen COVID-19 natna hangin Tulsa khuapi sunga om zato khat ah a lup laitak ahi hi. Zato a lup bek hi loin cina gimte a kikepna internship care unit ICU ciang na tung man hi. Tua kawmkal mah in Tedim ICU lam nading dollar 100 ong piakhia hi. Pa Khual in a genna ah COVID-19 hangin cina in ka gim mahmah a, ahi zongin ICU ka tun ciangin a kisam setvan tuamtuamte panpihna le Pasian kepna tawh a nungta kik zo ka hi hi. Tua kawmkal ah i gam i lei ah kei banga cina gim om ding a, a lup nading mun ICU om lo ding cih ka ngaihsut laitak ZNTV panin Tedim ICU a ding sum kikaikhawm cih ka zak ciangin ka lungdam mahmah ahih manin zato zong tuak nai lo hi mah taleng hong kihel thei suak mah ing. Hih banga kong kihel khak ka lungdam mahmah ci-in Pa Khual in gen beh hi. Tua kawmkal ah Zogam Haicin khua pan naupang kum 6 a pha pan khat in COVID-19 natna ngah kha ahih manin Tedim zatopi ah a kikep laitak ahi hi. Naupang kum 6 pha pan khat amah guak kituam koih cih i ngaihsut ciangin i lungsim hong sukha mahmah hi. Tedim ICU innpi i neih zawh mengmeng nading Zomi a kuamah peuh thasan in mapang khawm ciat dingin ZNTV panin muanna takpi tawh kong zawn phapha uh hi. Vangte Innkuan USA in huhna pia. Vangte Innkuan USA in COVID-19 hanga gentheih haksatna thuak India le Malaysia a om Vangte mite kiang huhna pia uh a, mipi tampi in noptuampih mahmah hi. Vangte Innkuan USA i nasepnate thupi in ettehtak mahmah hi. Zogam khuathum ah antang ip 240 hawmkhia, thupuakpa Khup Suan, Tulsa. Zogam Langzang khuami Tedim khuapi Sakol Lam veng pan US gam Maryland State a teng Pa Zam Lam Tuang, Tuangpite innkuan in COVID-19 natna hanga cimawh dongtuak a om Zogam khua mun thum ah antang ip 240 hawmkhiatna nei cih thu kiza hi. Antang hawmna khua teng ahih leh a pute a pate pianna Langzang khua a ding inn khat ciangin antang ip khat ta a vekpi in ip 96 hawmkhiatna nei hi. Tua banah a nu pianna Guasing khua ah zong inn khat antang ip khat ta a vek a a kigawm ip 60 hawmkhiat dingin ready ta a a pua ding mawtaw a kingak laitak ahi hi. Tua banah tanau Meltheih Kawlzang a tengte a dingin antang ip 44 hawmkhiatna nei uh hi. Tua banah Dalkhai khua a ding antang ip 40 hawmkhiat dingin ready ta a a pua ding mawtaw a kingak laitak ahi hi. Hih ci banga khuapih tuipih tanau Meltheihte cimawh dongtuak a om laitak nek tangtang khenkhia a panpihna a piakhia Pa Tuangpite innkuan ZNTV panin zahtakna lianpi i pia hi. Piakkhiatna khempeuh i biak Pasian in a zah 100 dong hong thukkiksak ta hen. Lungdam, ZNTV pan thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong en a hong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciat ah i biak Pasian in hong kempih ciat ta hen. Maikal Nilaini ciang kimu kik ni. Kei ka min Zo Khua hi.